23 di januari, como co-firmante di ley pa cambia cierto aspecto di ley di ombudsman, mi a para den sala di parlamento y defende esaki. E ley a haya sosten. Esaki ta significa cu e pueblo por bay conta cu su ombudsman dentro di poco y tur e proceso tambe a cuminsa cana. Pa loke ta kwartiermakers, pero tambe e proceso pa cuminsa solicita un ombudsman cu tin cu cana tur su proceso tambe, pueblo por cuminsa conta cu ne. Loke mi ta sumamente contento y orguyoso ta cu mi mes a añadi un parti di ley cu ta duna un tarea special na e kinderombudsman. Esey ta pa investigacion cu hoben y muchanan ta wordo trata di manera si ta igual si of no. Dus kansengelijkheid, trato igual. Anto esaki ta algo cu mi ta sumamente orguyoso di dje, pasobra ningun otro ley di ombudsman den nos reino tin esaki. Fuera di esey, nos ley por conta tambe cu hendenan cu tin keho of tin preocupacion cu nutsbedrijven, manera un Elmar of un WEB, tambe por acudi na e ombudsman. Tabata tin hopi conmocion pa loke ta e retiro di ombudsman y cu nos a trata ley aki aña pasa pa purba di anker'e den e constitucion, pero esaki no a haya sosten pasobra di un diferencia di opinion politico. Y semper mi ta bisa, aunke cu tin un diferencia di opinion politico, ainda nos tin un deber, y e deber pa duna pueblo su defensor di pueblo. Y esaki ta loke a tuma luga. Dus mi ta anhela tambe pa con e proceso ta cana, pa pueblo por cuminsa bay na su defensor. E ombudsman tambe ta patente di gobierno. Esey tambe pasa. Y mi ta kere pueblo lo ripara cu esey ta algo cu ta positivo pa nos tene mantene tambe ja, een goede orde van zaken. Cu hende tambe por conta cu nan por entrega nan keho, nan ta haci investigacion y tambe tin un defensor cu ta para pa nan tambe. Y parlamento seguramente lo haya informacion aki. Pa loke ta cassatie, ainda no a bay den cassatie, no a tuma un decision si ta bay of no ta bay. Mi ta kere e punto di bista di RAIZ ta hopi fuerte den esaki, nos ta para pa igualdad. Mi a firma e ley di same-sex marriage, ta algo mi no ta solamente kere den dje, mi ta kere nos mester duna sosten y oido na tur esnan cu ta sufri pasobra di nan orientacion sexual. Mi ta traha como psicologo 10 aña caba, m'a wak hopi cos pasa mi dilanti, for di hobennan te cu hendenan cu ta ja, adultonan cu ta pasa den cierto desaroyonan. Dus mi ta para tras di ley, mi ta para tras di igualdad. Loke gobierno ta bay haci, ja, no sa kico ta bay pasa, pero e debate politico, e debate over di topico aki mester tuma luga. Nos ta anhela, nos ta spera pa wak, segun mi, fin di februari, nan ta bin cu e advies, di Raad van Advies, pa loke ta e ley. Y nan caba nos por cana nos proceso pa ta behandelbaar. Nos por trece den parlamento tambe y cuminsa discuti esaki.